Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie avatea nei, te mea i te ʻū nei tātou i te fare ʻoire nō Punaʻauia nei, i mua i tō tātou taeaʻe Guillaume, i roto i te faʻanahoraʻa ʻohipa e tupu i te mahana maʻa e haere mai nei, te parau ia nō tā tātou mātete, e ani rā tātou iāna te tahi mau manaʻo nō te tātaratararaʻa mai i te mau faʻanahoraʻa atoʻa e tupu i te reira mahana. ʻIa ora na Guillaume. E, ʻia ora na e Hiti FM, i tō tāua fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Maitaʻi faʻahiti atu ra rāua nei, e tupu te tahi faʻanahoraʻa i te mahana maʻa e haere mai nei i mua ia tātou. E, ʻoia mau, e tupu hoʻi ia teie faʻaʻiteʻiteraʻa, hoʻoraʻa māʻa nā tātou, ʻoia te parauhia marché du terroir, i teie mahana maʻa e 6 nō te ʻāvaʻe Tiurai, 2019. E, te reira rā, e haʻamata i te hora 6 o te poʻipoʻi, e haere atu ai i te hora 2 i te avatea faʻaoti. E aha, e hia rahiraʻa mau taʻata ʻo tē tāpaʻo mai rātou nō te mātete? I roto i te taime, ʻua roaʻahia e 40 rahiraʻa taʻata hoʻo māʻa ʻo tē tāpaʻo mai rātou. E tē tītau nei te mau rauti atoʻa, i roto i terā mau faito e 50, e 60 haere atu ai, nō teie noa hoʻoraʻa māʻa i teie mahana maʻa. E mau feiā hoʻo māʻa, nō hea mai rātou, nō Punaʻauia iho nei, ʻaore rā te mau ʻoire tāpiri mai? E, tē vai ra hoʻi, nō roto hoʻi ia Punaʻauia, e, tē vai ra hoʻi ʻo te mau ʻoire tāpiri mai, ia Faʻaʻā, Punaʻauia, Paʻea, Paparama, te reira, e tītauhia atoʻahia rātou e haere atoʻa mai. Guillaume, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī e tupu atoʻa i terā mahana? E, tē vai ra atoʻa te faʻanahoraʻa ʻāpī ʻoia nō roto mai ia te tāvana ʻoire, tē tītau mātāmua roa mai i te feiā tomo ʻānani, ʻia faʻaō atoʻa i roto i teie nei mea mātete nā tātou, nō te faʻaʻonaraʻa te parau nō te ʻānani nō Tamanu. Terā te vāhi e faʻahiahia roa o tā mātou ia e haʻamāuruuru nei ia tāvana. Tē vai atoʻa ra te parau nō te faʻaʻohiparaʻa i te ʻānani, nō te tunuraʻa i te māʻa? E parau mau roa, tē vai ra atoʻa i teie nei taureʻareʻa ʻāpī roa ia Galopin, tei mātauhia i tōna metua tāne tae noa atu i tōna metua vahine, i roto hoʻi ia terā mau fare tunuraʻa māʻa nā tātou i ʻō aʻe i te Auberge du Pacifique. Teie mahana, nā tāna tamaiti e mono i tōna tiʻaraʻa e tunu, e tūtū māʻa, ʻoia tē haere mai e faʻaʻohipa te mau rāveʻa atoʻa ia nāhea e faʻaʻohipa te ʻānani i roto i te māʻa. Te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe, Guillaume, tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra. E, te tahi poroʻiraʻa hoʻi ia tō tāua huiraʻatira ia tae mai. E haere mai, e mātaʻitaʻi, e vāhu nā e tamata, ʻa roe mai, ʻa hoʻo mai tā tātou mau māʻa, mau māʻa tupu hoʻi, mau māʻa tupu hoʻi teie e ʻāfaʻihia mai nei e faʻaʻiteʻite. E te tahi atu ā mau parau atoʻa, ʻia tāpiri mai, ʻia nehenehe teie mau māʻa e tae nā e hora 2, ʻua pau te hoʻohia. Te reira tā mātou e ani ra ia ʻoutou, e faʻaitoito mai i te haere mai. Manaʻo hopeʻa. E manaʻo hopeʻa ʻoia e haʻamāuruururaʻa hoʻi ia te mau rauti atoʻa nō te ʻoire, e tae noa atu i te tāvana i te faʻanahoraʻa mai i teie mau ʻohipa. ʻEiaha nā tō Punaʻauia, te mau taʻata atoʻa nā rāpae, te huiraʻatira atoʻa e haere mai e mātaʻitaʻi mai i teie nei faʻanahoraʻa, e haere mai, e tāpapa mai mahana maʻa, e tīaʻihia atu ʻoutou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.